Yılbaşı zamanlarında sevdiklerimle vakit geçirmek ayrı bir değerli oluyor. Çok sevdiğim bir arkadaşım var, Sarp. Birçok zor zamanımın destekçisi. Selen'le kısa kısa yolculuğunun en baştan beri şahidi. Her anda danıştığım gizli dinamo. Ona eskiden sık sık kurabiye yapardım. Baktım nice zamandır yapmıyorum, sadece dert anlatıyorum. Dedim ki gel beraber kurabiye yapalım. Aslında dedim ki gel ben kurabiye yapayım, sen de çek. Bu kurabiyeyi çok sever, Deli Orman kurabiyesi. İsmi de kendisi buldu. Çok tatlı bir isim ve çok uygun. Niye? Bir sürü kuru yemiş ve kuru meyveden oluşuyor. İçerik net değil, miktarlar net değil, yapılışı tam bir karambol ama sonuç her zaman güzel, her zaman sürpriz. Tam bir deli yani. Senin gibi biraz. Kuru meyve olarak kuru üzüm ve yaban mersini kullanmayı seviyorum. Bu sefer yılbaşı diye biraz daha çeşitlerim var. Kuru yemiş, fındık, badem ve ceviz kullanacağım. 2 bardak ölçüde yaklaşık 16 kurabiye çıkıyor. Koyabildiğim kadar kuru meyve koyuyorum. Çünkü şeker tadını sadece kuru meyveden alıyor. Olmazsa olmaz Hindistan cevizi yağı, tarçın, muskat, yumurta akı, son dokunuşta biraz tuz. Küçük parçalara kesiyorum. Ben çok öğütmüyorum. Biraz iri kalsın. Kurabiye yerken taneler dişe gelsin seviyorum. 2 tepeleme tatlı kaşığı tarçın. Ve tabii o kadar değil ama bayağı da muskat ekleyeceğim. Hindistan cevizi yağında dolu dolu 2 tatlı kaşığı koyacağım. İçine biraz tuz ilave ediyorum. Çünkü tatlıya attığım her şeye tuz koymayı seviyorum. Hallettik bunu da. Bak hiçbir şey olmadı. Onun hayali yumurta böyle pıt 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 yuvarlansın, düşsün, onu çeksin. Bütün hayali bu. La la bali, la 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 la. Senin kurabiyelere şarkı kattı. Sana mesaj mı acaba bu? Şekli verdikten sonra en son üzerine birazcık kuru meyvelerden yama yapıyorum. Böylece çıkarttığım zaman daha süslü, güzel görüntüye sahip oluyor. Önceden ısıtılmış fırında 180 derece, takribi 20 dakika yeterli. Bu sıcak haliyle henüz biraz yumuşak oluyorlar. Dolayısıyla kırılganlar. Dikkatli tabağa koymak lazım. Sonrasında soğuyunca tam bir kurabiye kıvamı alıyor. Harika bir şekilde yeniyor. Normalde bu ölçüden 16 çıkıyor. Ama Sarp dayanamadı. Tekrar çekerken 7-12 kaldı. Kendisini kutluyoruz. Hiçbir şey pişiremeyenlerin bile kesinlikle yapabileceği bir kurabiye. Çünkü kuru yemiş, kuru meyve az pişti, çok pişti. Bu az kondu hiç fark etmiyor. Deli Orman kurabiyesi. Tam bir deli işi. Sürprizli ama hep çok güzel, çok tatlı. Afiyet olsun.